Jintong Mondol Congress Committee atumpen sodak pen perang kiamai ke papon. Longri krehini sarhabia mai la pen hima longri saratumpen Nagaland border la horijana long mesen pen humri damlong. Umpanay rongaratatum CEM Dr. Tuliram Ronghang Local EM Diuping Maslay KEEC CEM Advisor Elvin Teron at tumaphan ningaklong pen kachuru bajerpon. Ponglangso Baptist Fellowship Mondulialong an kimigitchua jay me katalon pon. Karbi Longri krasong arpuchilar pruyamay kedupon. Aprang si Birta kilara do anupan kardom bajirlo kardom non Birta than jebang sami o jang terang pi non arju ikha Birtang tonpe. Kedamtang ni paing ko retrok siar ni West Karbi Long Congress atong pen mass joining program kapaduji pupen raraphan ke thantap kapamang hupen penang an amoni raphan ke pon pen mass resignation program kapinchong rong aputhak Jintong Mondol Congress Committee atong pen rongjang phong MLA Pharma Samiltum Committee Pring sa Ben hemalong Niltum pirang Chepahet kamay ke papon. Son si alang li tumahin penang ithandu na tengki ex-MEC Rupsing Bongrun alang li Jintong along Congress Party aphan kaching honarar aphan palupongsi kalikalang arputhapon pen mass resignation along pachikrong dun pen ke thantap ke nilitum Jintong Congress Mondol Committee pen mentune ta kroi thekthi lapen kroi un e athialang li aphia prang chilang le pen ke jong thap ke jong pru along ki radatum kroi dundi alang litum Congress pen chi olo puledak Jintong along Congress klembang phu kabidet jikali alang litum damlo melo anso sisi Jintong constituency along ki kewang MLA election hot ki ongdung arat Congress along chito pen pahay pon vekji pusi alang litum pen thanang pachinidun amri pen hemari bongrun Karbi Longri Abirta Kondidak Jintong long stame la sinilitum ning bibe ning nilitum echat ning ko heve alang litum dam juilo pudam paro te methu piglo nilitum ke athenil tum mangela hey kang thak pe so pe sata velo pini pen ke kat do ko ve tum ning si pet pen nilitum ke claim ke dam ning arong che thek pon long lo la pen nilitum ke anso se kiwang jia por tame committee tang pon po PCC along tin tame nilitum Jintong long PCC in corner kep do hala in corner kep samiltum in tang kring pen kam claim pon populo la sinililam thep anse inton koklo alili kalang lang alang tum nong non ang kejo pon nilitum Jintong Mondol Committee la pen PCC do an phanta stame alang litum ke daka men tok pon tap tok pon prulo nilitum la dak hakhido data la lo amen la hailo la si stame alang litum ke pudam lo nang nilitum Mondol Committee list ke la lo la si alang litum ke to ke la dak ke kamura teron phanta Vice President bosi paching paklang ponlo sidame kambura teron ke nilitum Mondol Committee long ke executive member cho la sila son si arodo thulang alang li Joy Singh Hanseta Vice President bosi pachikrong pon sidame alang li ke executive member yo la son si rada phan than tap than pru hadak social media long paklang tap paklang pru alang litum ke apen do thulang la son si rong asor phan stame ke than ke la puson lo mane rong asor phan munit chipa ongning palang tum mathasi je dongka party office long meeting do party meeting do posialang tum khur pon lo rong asor phan voi phesa me hadak bangke mass resignation program jo son si than tapen si party program do pulo an masi rong asor bangke tum party worker tum ke party ban ching hondu ka jone si party meeting pulo party meeting long dun lo voi phesa me hadak bangka film lar pi plot lo an sila si pinila sona lengda do niltum long chepe klangji malam sofi la sia ning ka hektik alang litum ke Congress party do tike sining long le rurite ke Congress do bomjiar leng phansi ke than pon tap ke than pon pusi la sor ni ke pon la si pinila sor leng hai same ke than po vai dak lar sapen la si la pon cholo nililam ke Longri krehini sarhabia mai lapen hema longri asaratum chelangsi Karbiang long district border ke do analong ka humri dam japhan barponsi ke chengsi phai kunia chikloni phai inkoi raner ke parni Nagaland border la horijana longsi humri dam paprang Longri krehini sarhabia mai atum pen Nagaland border along ke epon along vupi phakpi pensi hadak karlitang rong asar lapen kaprek karlitang man peng ke do atum phan ingduk pon
Labangso kang dukponahut vomut vokan lapen phak ang thinan tamisen pusi LKSHE amipu mensing teron pen than pachinipon. Lapen puthot golaghat border kohora longsi humridam thupu pusi pachinipon. Lasua ka humridam along longri grehini sar habia mayamaipu mensing teron kongchun bang hemari ingling habe jugendra ingling Bidisar longsing rongpi, dunmaipu, rajen kathar, rongasar, nimarlia songatum, lapen kaprek manpeng kedoatum chetongdon. Board hall pen great sontimong Karbi Longri Abirta. Romre nangipu na nangkidut hak kecendana dongki kasi hari dhoma me along bongchonban alang lihin pen ke pen berhani masih ini arom belora kata nili pen sipini siningarong lo itum ako pen itum rengbong hom pu itum ilong lo rengbong hom ke itum karbi cho dalang di dendet pen sia dui hoi longai longchong kapitik tekang lo Nagaland pen punon aku Meghalaya pen punon Balaghat pen punon hala bangso hot alang di decho dendet pen apisi habe haren longri lompat kapitik so teng sipini dadag itum Nagaland na hoi long sta lahori janlong dak chikin charaka sa Long dak dungurai rong asal kejon pen sa habe tunan bang pen mado pen itum tiring sa ram sa teman itu mereka barin itu menunggu barin teman itu cinduk bangga lalo cuma dui hoi kithir kata donang dia dui hoi char bu sai do la sila so dui hoi char bu sai se dia phansi ini itu na tiring sa teman cinduk lo ini bangga dak kanche kono la hori jan pen la so ki bangga ku dam ko lang chom no ga be to pen dam pen ku ha tadi ronga bola gata hoi ku chom ma ki ba ko civilian pen dan se phani so ini rangi mari ame ajin pen thana poda le pana juro lo rasita ko ye pata itu juro par lo pinani to muthai ka pot ta pen du ji tum nom ke ma ka ke wadang le tung ye do rasiti tum rili hin pen si tuningi ya bangke council ka cari CM sa kan chelok ka to pa we to ma tuningi ya bangke don ba kin pen ni to pan lada na pado ba hem lo ba tiring ka to rahem pen da nei meeting do hem bang ba kin pen na pon nan ko bisini tum pen tuningi lo la pen tua bangke lada lahoria ra long ye tum Karbi ang thek wai song ta me thong ta me la so statue kikim ondia pansi na to man tuniri lo la sinili la hepen ka do evan torosi ento de ko kadam Nijang Karbianglong lakha hini Amri constituency ke parlo panaya rongarat arjiding kluipen akar I kapathua klam ke pamimate field renovation apot KEAC CEM Dr. Tuliram Ronghang local EM Diuping Maslai lapen ke KEAC CEM advisor Elvin Teron atuma phan ningkang sam lapen ningaklong pen kachuru pajirpon Lapen alang litum pen ang kithandun atengki lapuson nilitum aphan nang kimatha lapen ki nang kipipon apot nilitum ki dukilak arong araraphan nang kamathat hekapot churo parpiklo lapen jesemet umpanay arong arat achit heyabong mati ki junalang lapen upin stiravar sai setami KEAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chichak pen nang pachun pipon pupusi rong araratum pen ning chit hepon lo Lapen mati jonga cheklo ni phaing ko yarni KEAC CEM Dr. Tuliram Ronghang wangpen umpanay araraphan jingki jethana jaimek paduponji laswalong umpanay arong araratum do thekte sang thekte sonsi thekponlong athe umpanay arong laki hamen tune pen pusitami la puson CEM programa bangki abi pinlang pusi umpanay arong asarthi Ulysses ingti lapen ki umpanay Presbyterian Church Elder Mati Monduli Asar Bikrom Timung Lapen Hadakarong Aratatum pen Pirangki abitung atuma phan thanang pachingidun Amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta Akiru pilo non badak rong alongan kimang pen non kiklem bom asai mo khalong nang itum birta nang ki enapot jadi tu mahin pen akiru pipar piklo aprangsi ke litum Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang langli pen ajok nilitum rong along yasemet pet khela dulana tu kaching thor japan non la kapathu along klam mate field development kama puthak patirpi ponsi non dakum panai rong along sita non la field development kam claim tang dep pen sita me bata lok khela dim
ตรงสกอตเป็นเมเซนกิลงจะพันนี่ตรงนนละcarpet grass itu tuh pan nang pilo rong rada tumpen lahai kadu gue cepat duk dun si non lah kilim hui tame tak rong rat pen klempon lo asi ini tuh jasimet pet ke CM sarafang si akiru pi parpik lo tetap umpanai rong isi pensi ini tuh akiru alang di pan pajer pun lo Kedamtang ni phaing ko ranir kebarni lakhaing ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo Ponglangso Baptist Fellowship Amondulia tumpen Jepatur Pipongsi Monduli si Jingrum si an kimi kecho ajaimek ke pamanpon Jaimek along mai phu borsing inti dikompensi ke chengpen ki jut an mei chephem phu ponlo Jasemet labang so jaimek along athipi ke en pon laki athipi chili ke pon ahut ka chiruna nga bang ningkarong alun pen halatum sokapeng jiwan longji lun pharoi sira inkoira trokra tokbora trok abaibel ang dengalong pensi athepi en ponlo labang so jai megalong arnamalam than bang harsing singnar pastora hin pen arnamalam than pen misen pen bangso ankimi ki cho jai mek pachun ponlo daithor pen har thang singnar Karbi Longri Abirta Arnamalam along kipu ateng ateke kado kawe don rap na penana makam ke klematu itu kela katuma pan pen ichomo weda tum pantap khanangji daga san chomatum arnamalam ateng paklong si pini arni mesen pen among so sai kiteng kontek posini ni dak san chom tum pantap ke ro pula pen arnam pan akero ki pitu tangtung pen arnam pan akero ki pi nangji adimela pini pil the dang kichumu we pen pot apranan ta chelar thok kamta ke klem asan chom du pa dim ta du laben methang a hem along kachoboche uson mahang petek mekta methang aso o ma methang aso ki panta che jordet pen ola puson kireng dun ta du laben ke methang katherak meme mate methang amhang che jordet pen kiri karlan pen kichi pareng nang ta du monda dak itu atake ke kangadong baptist monduli ang kangarlo itu Jasemet Fellowship hinido honglang sodak number 1 lo laben langkang sam laben number 2 fellowship lo teruk terona ro laben ke nanitum don paroi sira don trokkep so se ahem turang bong pendak ke cheng si an kimi gichu ajai meglo peneng surini rain ko raponing kan ke laben arnang lo puan sa hirju menang pilo bil the tha ko an si bang kidu kisun ka chitong nang ma halabuson ke nang pa chitong yok plot si itu dak inglong song sutame ba aling le bang nang punon suta kichu ga yun dor plup arnam nang epi na pen mesena o pran chethe giding nang epi la pen aning kan wang si hemrit kaya chethe anta kilar pun arnam nang epi ki theklong bosi arnam phane ke bi parpik lo chum alun sepo sar mai sing teron anangli kitwa paluna long ke Kristo phan ke kroi ban pot nang hem nang rit nang arjen ta prekji puke Pinini phaing ko rasir kebarni di phurong chitim kratiri piasa hemalong karbirong saramai kra arpu kechelar prui amei padupon la so mai long mai phu thorom sing teron pensi mai chari ponlo la pen mai ki pha alam theki rupian hansi kong chun banga hin pensi mai ki pha alam theki jai ponlo la bangso kratiri pialong arpu ke denga tumamen laki president thorom sing teron general secretary rupen hansi vice president hemari teron ram sing phangchu sukur sing tokbi hemari be binut ingti kathar general secretary monsing kro Samson Ingti, Deboram Kiling, Sarsing Kathar, Ajit Rongpi. Public City Secretary, Kihai Timung, Rupsing Terang. Labangso Kratiri Pialong Arpu ke denga tumamen laki President Thorom Sing Teron, General Secretary Rupen Hanse, Vice President Hemari Teron, Ram Sing Phangchu, Sukur Sing Tokbi, Hemari Be, Binut Ingti Kathar. General Secretary Monsing Kro, Samson Ingti, Deboram Kiling, Sarsing Kathar, Ajit Rongpi. Public City Secretary, Kihai Timung, Rupsing Terang. Englim pen itu utot ko tengama ikema bangku atumpan pini itu puji bakon kasih pini bangso melong sitame kacurupot ke lalu
Karbi Rong sa amay pen Autonomous Council along kacuhan pen alangi sar Dr. Toliramo hang stame alangi Karbi Rong sa panku panong si di kota dos dosa along le bedelalong alang itu nang pisi diri tumpan la alu na tego selang panta kurang juru lo ada se alang panta resume padona arna resume tapen pini kaciwayan ateng pen ningkan set amai pi bang ken itu ini abang ke agang ke 2006 akan ke parman ke Borjan award hansi jong lo alang itu stame kecak hansi set lo kusi alang kita nang paklan lam tarang nak pilo nasiak kopi ni bangso amai stame separai pun alam jepang lalu je Karbi Rong sar atum ani hong pen kemang National Village Development Council Abirta Rong sar tum si chairman long nanji rapen ke Autonomous Council sar kami siam nak kiai stane hong stane Rong sar ansi siap iku ko Abirta kasi kiwangji tarik ke proxy Desember aciplo yaitu samjing pen CM pan isi pinpura lo kipi pan ini bang sumai pen cerai pan lo la pen tu Karbi Rong saramai pen kibang jelang sai tu an stame misen mi FJ pan award din pan stame longri tu kidam tensi may meeting kidam na po pinitaw sumai cerai pan Pinya Abirta lan si Kang Ton lo Kardom